Hello, sopite, tuni jong video chomcha na ve khom kit u hitin. Nidang a chu malcha lei ho ahilouleh gamvah ho dang dang ho chu i vet u hin. Tuni nikho a ina vet khom diu chu ahileh theiphung, theilang ana ve u hitin. Hiche ho hi lunglut tah a ina vet kit diu, abol dan hileh ahilouleh aphatchomna ho ahilouleh ajat jat chu um ji hin theilang ho chu. Kihe jou jai lou hin hiche ho jouse jong chu i kihou khom kit uva, idea share i bol uva, hiti hi i bol le apha in, ahilouleh hiti a hi i toh le apha e ti ho jong chu. Kei hetna ho, kei bol dan ho jong chu hin sei kit ning kating, nahon nahet nau pa jong chu, hetna ho chu i kipeh to uva, hiche channel i sem lou uva jong khantou machalna i nei theina ding uva chu pan i lah khom jing hin tuni chan gei a. Hia chu lunglut tah in na veu tin kihoulim toh ana kop kit u hitin, kei bol dan ho hen lang, naho het dan hen lang, aneh dan hen lang, aphatchomna hijongle aboncha gei a hitia chu comments langa i kihou khom uva sei thei thei ina sei khom diu hintin, khai ahileh tuin ana ve pan tau hite. Tuni a ina vet khom diu chu hiche theikha hiche hi ahi ta e. Hiche hi ahileh, hiche ka phu hi kum ahung ga hi kum 3 ti ho hung hitan tin, akichen chet vang chu kahe tapon. Hiche hi kan phu a chu kei chun theidang banga ahilouleh kei hin alen pa, achang len pa khu kana dei joh hin, achang len pa chu apetna chu kamu jou lou jeh a chu, hiche achang neo pa hijongle thei kiti chu iga nei a ahileh ipi asetna um am? Thei chu thei hi jenge, en kidu hijongle phate ibol a ahi ahile chun, aneh dan jong chu ajat jat hung um intin ahilouleh bil tho a, atui a jong don thei ham ti ho chu hung um ji ahin. Chea chu en jong thei khat na um jeh a chu hin kiphutna, hin kisasa a, hin kibuipi ahin. Tua hin amin kon lang ho hung hitan, hiche thei hi aga thei lheh in, aphung hi ahile nemcha bou hin lai in, hiche ho jong hi hung min pan pan ahitan. Hiche ho hi san pan pan ahitan, achil set set in aneo ho hi atah keng keng, achil set set ahi jeh in adu tah tah jong chu aum jin, thei du ho dinga chu du chat chat jong um mai thei hin, athuh lang ne thei ho, athuh ne thei ho, ne behseh lou ho jong chun amin anga jongle hitia hi pum changa abah a hi kithet bit jeng, bit lha jeng ahin hitia hi pum changa hi kithet bit jeng a, langa abah ho jong hi, chilang ho jong ana ve kit utin, abah ho jong hi po jou talou, aga kithet bit jeh a hi, langa ho jong hi, hiche ho jong hi tola kai hite, hiche ho jong hi tola kun lhagam kai lhagam hite, hiche ho jong hi hin theh theh ding hin, kibol man lou lai ti ding hin, phat on kom le chun hin kibol intin, hin kitheh theh intin. Aphung hi nemcha bou hin, ahivanga abah tam jeh a hi, aga jong hi poh tam jeng ahin. Hiche hi ahung ga masat kum a chu akidu lou jong chu hintin, dona jong kinei lou. Ahung ga masat kum a jong chu aha ga lheh jengin, aga chu tua banga hi tukum sanga bon hi ha ga jonte, ahung ga pat kum a chu. Hitia chu aphung noiya hi pula chap le lu jeng, ne jong kine lou, don jong kidon lou, jucha vachan aneh. Hitia chu hin mo kikoi hin. Chua kona khat khat in pamai lou ham, bil thei hi, ahilouleh atui ho a jong sem thei hi ati phat na chu khatvei hi aum kham kham chu kalo a bottle ho a ho kasin kan tup chetna kabil chu kadon ahung kitho ti diham, don phat behseh jong ahi hih lai in, ahivanga chu kahon doh a kadon chu hi ha kakisih tabah chu Kadu dandan chu ipi kisei ding ham, atui hi phat na chu. Lhum kei in tin chini themkhat iga hap ma. Ga don chu tui a tui hi athu a hiti a adong a ne thei lou ho dinga jong chu athu a chu. Atui a tui jeng hi. Hia chu chi jong hi tulai graft ti ho abah aga sa kisem mong hi, hijongle chi jong hi aga ha apoi, kei ga bol dan toh kaga hisah ma ahile. Kaphu chu matah a ga pai ahitai. Aphat jong phat sot lut lou, aga jong atam a tam po, tua jong hi, lang ho hi hung pilhing jep titi hitan. Chuho jong hi abah ho hi lang anui langa sisi jong hi an kai chul gam ta in. Chi lang ho sisi jong hi lang ho kimat mat titi hitan. Langa hichi pa khu kiphutna langa pa hi aliki a kona apanga hi. Amu chuhna a ham khat na hi hung sodoh kit hiti hi. Tamtah chi a chu ningkum a chu, kibil a, atui kisem a, atui dan, phatchom dan chu kahet phat na chu, anoi a alike ho jong chu, phuna thei thei a kaphu a, tia chu kan sa hin. Lang ho jong hin alike khat le ni aum in, amu hung pul lang le jong chun hung um um kit in tin. Hiche theikhai jong hi bol dia phatah khat ahi. Aga jong ahoi in, aga jong atam in. Imama chu thei ho chu inei phot phot na iphu a, iga nei a ahile chun khonung le aphatchomna chu um teitei ahi. Du le du lou man jong chu thuchom ahin. Chilang ho tola kai chai kei ahitai. Chu jong hi. Tua, go ahung juh le hui le go ahung hat. Gilchang ho ham ahung lhah teng le jong hin ijat ham khat hi asepul ahitai. Tilouva hilai lai a hi, ti abah ho a hi bit chetna hi kithop jeng ji hi. Tua hi aga hi vang thim joh ti ding ahitai. Hiche aga bol dan, amasa langa hung kipat uva isei bang uva chu abol dan tum jong umpon, alike ho chu ilah a, iphu le ahi jengin. Achi kalval jong chu akihe ding ahin, iphu a ahile, ahung hin doh a, aga lou pa chu, kah a khat khat na chu aga va e ti loi jong um intin, ken kaphu vang chu ahile, akum alha ahilou le aphat lut dan chet vang chu kahet lou ahitan. Ga vang chu aga bai e. Gil ho aha lhah jeh a chu dei banga chu ha ikhat lou ahitan, chilai phatah a chu aga le chilai ho tabanga hi kithit bit chet jeng ji hi, abah a hi. Apah a, amum a chu aji umlou hi. Tua hi amin panpan jong aum tan. Chu jong hi akai chul gam ahitai. Chu jong hi tula kun gam ta. Theh molka ho a ham theh theh titi ahite. Chong hi achang mong in kine hi jongle. Jua kasei banga chu atui a, bil a atui a jong dona ahile. Sungdamna jong ahin thei ho hiti a iga kibil ho chu iga dona ahile. Aneh jou ho le khun iga dona ahile isung jong asuhmin a. Isung ilai dinga jong nom ahi. Chuho hitan, chuho jong hi tol toh kimat gu va ahitai. Kun lha. Aga hin apoh chul gam ahitai. Chuho jong hi. Aish. Chi hi khat kasulha tai. Chi hi theidu hi, hi jong leng. Khatvei ga test nge ken. Chi hi. Athu ta. Akhat akichai in. Athu ta e. Tua athu pet ta e. Ti hi. Ahung san teng ahile. Alhum hung hi kit de. Tua athu pet ta. Cho hi lhum vah tan ti. Chipa. Cho hung lhum vah vah de tai. Nga ku na. Tua. Tua athu pet ta hin athu ka neh thei lou jeh in. Ahahsa lheh kei dingin. Ka ha jat bai behseh jeh a chu athu kiti bol thei lou ka hin. Hia chu chi ho jong hi. Phatah a i bol uva hi ahile. Ei dinga jong ahin ahilou le. Aleigun bol dinga jong thanop khat um hi a chu. Hichi ho jong hi aleigun i bol uva ahile. Mi tampin jong i phatchompi diu ham. Ti a chu. Video bol toh kihoulim chu in kop u hin. Adang dang bol dan ho, thei lang ho jong chu. Hung kihoulim lim jiu hitin, avetsah toh, akihou toh, eiho hin, practical toh i kop peh u hi jeh in, thanom tah in pan la jing u hitin, i bonchauvin. Cho jong hi, iti i bol le, iti i neh le, ahilou le, iti i bil le, tui chi am, ahilou le, chi ho dan jong chu, hung kiseipeh to uva, hung kihou khom khom diu hin. Pontho tah in pan la jing u hitin, maban a jong toh le tham ho. I hung kivetsah to jing uva, khat le khat i kitilkhou uva, khantou machalna a i nei uva, eiho a dinga ahile, mi tampi a dinga le phatchomna boldoh thei uva, gamsung namsung a dinga jong, hitia farming lang ho jong hi nasatah a i gelkhoh uva, pan i lah khom uva, i khantou machal diu chu deina jal a chu. Thei kham kham a chu video in bol jiu hin, ave jouse chunga kipa thu kisei in, maban a jong pan la khom kit u hitin, kitho khom jing u hite. Ti chu hin tin, tuni a dingin hichan chu hung hitan te, damsel cheh uvin.